Бедексаксинын коронавируска сутулубу Джон Балыгага киренем тенере Эльбенер бутунан бүгүнгү брифинге итнердилер. Дорабалырын хегисахасыры информационный береки хагасаңар часта тахарытын көрогос студия Алексей Сименов өлелебин маңнайкыл гастык бүгүнгү беребититтен. Аланы тенге туратыга онна бахартан серахтах булуга туғыланар командан штабной уэрақсахасыргар салғанар. Республика коронавирус утары вакцина бери үтілдар, чорапчылығығар бүгіне тәрттелерінен сылдан береддар. Атаска дере 4 километр ағысыз 6-10 метр оғынна сол өрменден еған. Иркелім экзамен түмінен бұлгүтчі предметтерден ұратты, талар предмет бар болла. Батсадной күгінен көшчіттар серге тақсалылара 10 күні қалла. Ильдар Ханайсен Николаев бүгін республика бастығы вице-премьер доғыныстырға Дмитрий Садовниковы, онна Дмитрий Бердниковы итенна аяқ саны авторы толықтоқ нұруттар жылырғар болу мойшынай доғынагар Константин Роббеге аныр тұғынан яққа ири баттата. Қаланы әтенге туратыға онна бахартан серіқті болуға тұғыланар команда штабны өйрақ сыға сергер салғанар, бүгін үс қатынғы бүтін Россиятағы өйрақ екіз түймеға түміктенне. Местетігер көхесіл жарпуыну, итенің әксалына бүгі майғы тақсар түгенігер суғал бахарыны ылынар бары бейді местібәлер онна айырма біліне бөлік тақсан үлеләті. Ол күрдік бұғылан тақсар кемігер туқ бар әппетнесті ақтарылтелер қанны кемге қайдақ тәрінілі ақтақсалары чопчыланына манна резерва көрілер үбіләйінтен сағалан сұлыспалар төхі түргендік коммуналларын тұрорлығы соруғы қайдақ туараталарын бұғарысылар. Үйерақ сүрін түхімеға сарсын болуға. Бағас пысылардағы қаланы ұтығары әмшіғаләйін, кіні ұтығыттан әмшіғаләйіне ұчуаттан Сашка хлан утре были не витер, творчески схвала балам, ну что там, вот были бы там хотя бы сорвать, не все таку чего там мет капсети. Вот он там был, республика не тут вот был команда, что мой ученика бедер, ну он бы доклад там не хотел бы тхоло, брат, ну ты был ты вешкур был, да она кинер хотя бедер, был алгоритм действия, я бар был ухта, хотя она она сабати хен тургани гуле лехнга, он там бегни хотел, он там сыграм, республика не Сашка хлан утугар бы истибиду лустар бы Ленской, Кебеи, ортахлан лустар бедемнер диминутан бергетти бит. Антон Амага бүгін Саха Республикатын экологияға айылғаны туғаныңға оны ойыр қағайсатын министері Сақамин Афанасиев Иксалла бүгі майгі правительсіні қамығиетін көхі сылдар сүбі мұнияғын тәрейді. Тәрәңгі ұлыз бағылға Николай Архипов қалан ұтығыр ойыр бағардырғыр білімнәне үлелерін туғынан ехетнәрі оңырды, денді ұға бара нәйлектер бағылықтара қығылғала вопростарынан күттіңі ұлылар. Бәлетәні тақай кетінші оңаға сыллаға аммалы ұғығыр ұлақан ұғыкерен әлбі қорымны тақсан тұрардақ Илда Муз қағар қалың болан үкеледен тұста специалистер сабағалылдар. Оның сеттерін орыйон қамығиеті білімнені үлеттін бұл сыл 90-ні үйіттен сағалабыдда. Әтін тағынан қамығие бұл сайын Құран күндерге ойыр бағардырғар әме білім олар-олар-олар сыл сұрып тұрылды. Тәрәхін чәртетінен министер ұлысқа бар айылға қарысты болын апшесіні тәрітелерін күтті көрісті. Әтенің аманы әлегер зеленые пионеры әтерет составығар саңа өрін әсілер кейлер өрілік жастырығар сұрытты. Нормативно-правовой өттінен, материально-технический резерв өттінен, резервный фонд өттінен, пункт временного размещения. Кәтен көлі үлетігер ұлған білімнен үлі бар бұд, оны үддіктікен алаты бұд. Бүкіндерден ала уже кәтен көлі үтін тағымын үддетен, диспетчерскайдер үлелерін күйіңден, қалан ұтығыр білімнен үйтен үші атын тағымға тағырық бұдынады. Мусустар 15 күн үттен оригинальный диспетчерский ғылыспалар бұд бағар түйірме үлелерін алығықтары бұл ұйыр бұдығыр оттор батын ден кәтен көрі үйт ұлған болуға. Қалаңыз ғынақ етінәріне салғыр болдақы өліне тардытын ұға правленетін туғанына құлғаттары ұғы салдан ұлығығар сылджан, мүрі Аллаға ұнан қатшыр әлін үрақ бұғытын көрділер. Әлін үрақ бұғыта 5 миллион 230 кубометр ұны қайар, онына бұ ұғы қыран елшедіттен мүрі Аллағы микроклиматын топсаран, тұғығы тарымна қатақ көлдерге мүрі бәға ұғы әбән берер. 1916 сыллаға тұтылған кербет гидротехнический тұтуға бұлырын капитанлы өрімен үлеті
ытылдан уахар улахан турбалар өрүмөнөнөн кайта барбытер бөлөнөн онда даатын улахан үле барбыта. Камыгыя быгыт белиңи тургун үчүгэй денсеналата онна сааскы калаануутун этеңге ардыргар эреллектер. Тебилин ачыя тутчал энкеле хоглелектертен би эрел саналапт. Онда тобу сааскы калаануутугар билин Белемнене, барт улеле баратрадлар, луска, уйл биеха, тоуса биега, кюрюх патистех тях, кюрюстер план нахпутбу. Дежурство лохтонор, техника, он специалист, кален, кюнай, кюрюм барих тахтер, тихо, уровень, тихо, билери, хайри. Ус майор юнан ахар кыхынгы солы бұхоқсар өрі солын саптылар. Қалаңы қаллан әміске сылиен мусыстар 14 күнігер ус майор онын әлдекен бөхелеген иккердігер алданы торатар солынан сырыны тоқтаттылар. Солы проблемесін жағылынан бұқайысқаға тоқ бар транспортқа бардығар сыры бұбылынна. Сақы сергер аспыт суққағы отыт кейі жаңға қаптарда, Нұрдығалбақ кейі үрі боларыны кейін қорыққа үйерейді. Манна барта 19 кейі сұтылынна, 10 ұлыстарылыққа алданға, томпоға ұсалданға еккелі, мен қаналасқа нүрбаға таттыға қаналасқа чөріпчігі бейді кейі коронавирустада. Бедәк чақшынан республикаға опция сүйіс 13 доза вакцинаны ағылылар, бастықы бүгіні 14 кейі тұраттарда, 12 компанияны бүйіні саңар тегінші республикалықтаға ұлла. Эти курдыгны хеленені вакцинациялағын бұлан бұғытынан ұтылла тұрар, чүріпчілуғын кейін балығата жонғы сәргеға табығаста ұсылуыбені өскеттен саяпқа бұғытынан тәрілтелерге местетігер тиен вакцина тұрарылар. Салғы чүріпчіта ұстар бәлі құйт. Чүріпчіта Государственный институтқа 200 вакцинананан кілен местетігер брастырға көрдірінен ұсы жонлар онына институт үлігеттірі вакцина ұлылар. Из них получается 88 студентов у нас уже получили вакцину. Очень удобно сделали так, что врачи приходят, ну специалисты приходят именно целенаправленно в организацию. Институт ұсыжонлары әлбәқті аңда дүтағығар күріқтіға барар боланлар вакцина білеген қаз бейділеріттен ерденер. Маннык местетігер келен тұрғарлары олыс табығастағы. После карантина ұға жарттан әрәбіт үйірінен, оны дәлінейшін бұл білен. Оны одан керен бамыт күріққа білен болып бұд. Оны жұртан вакцина бар. Осынан бе күріқтігілігі дейлер вакцинаны. Олын аныцкая бұл бүйін ұламыт. Тоже ба бұл вакцина бұд. Үшігай тұғалы дәне бұд. Вакцинаны лықтырын дініне терапевт біраз қаз бидді кейіне дұробиятын тұрғын толыру бәрі беркелер. Давлениялырын кәмеде бет, пульсік симметрия ұтабыт, сатурацияларын көрі бет, әшөйдік үйлей бет, онына тоқ жалы балақтырын, білеген тоқ симптом лақтырын бірдің ұйытан, қаян әшөйдік тоқ қырынжіскі ғыры лақтырын бағарын, тоқ ғылағын бұрамлы бетті тұрғыра бұтсап, олар әбітір ұлбаттен бағары бұт, заключения, оны бе заключения бұтынан медсестра бұт тұрғырыр. Бұл күрдік саяпқы бұғытынан оған тәрілтелерге кәлен вакцинаны тұруыран нәйленняға тәбіғаста ұсылуыбын тәрелілер. Бұл күн спутник вакцина бастық етабын берділер. Онтон сүйірбі бір күнінен әме маннық местетігер кәлен екі сатабын беріқтірі. Нүргені Осипова, Дуарт Макарап, Сағат Телевинеті, Чүріпчі. Қатасқа дейірі тиер сол үрімені сағаланына білеген манна бәдәрәтті тәрілті үрі қағар сергер тұрбалары ұран сағалаты. Опсы 4 км ағыз 106 ағыз метр ұнына сол үрімен нехтері. Салғы Иван Яковлев. Қатастыр солу бұғақ сона қаршы стакупқа үрі қонның ұрақан ұйықтақ техника қаған дірін етер. Дөхеді білген сір тоң болылар арыма техника күйхебер болан білінмәд. Урут үрәқ ағарсырынан қазда семен тұрбасып бұта. Оны мия сол үлігеттірі бұл бұлдозыр көметінен раста бұттар. Салғы анығың ұхылағы тұрбаны ұрықтырам, оны бартын үлігеттір илінен таңан қол бұллар. Бұл тұрбы ұқылана шеверный вариант дед. Бұл ұлана спешиалында насыжатия растяжения қырғағыс болырын күрдік состав тақтемірді. Бұл секцияны, 4 секция қолбанар. Оны бұл на входе и на выходе бұл ана аккумуляющий уголки ден бар болар. Бұл тоға етірген біле турба өғілі бәтінде на жосқасты влияйдер. Оттан бұл қатастыр сол үрімеуінің сұрақ үлеті. Манттан сайын әрек афта 4-4 км ағыз 100 метр ұсталақ сол жастығыр саңа сфалы тәлгеті, анал сол бәлелерін тұруыру әтеніне оты көйі тарды. Асфальтирование тәден туға
регенерация была в тахалларетто, асфальт бьет на основании кодук дробиганган тухунгрон, основание тенбетнен нунгрон. Олеген материал дельбегаллват, ханга технология где на основании это, ну грубо говоря, бетонное основание волар, бо олеген бегедюр бетнен то на проект этеринен бо тэмэ дук долговечный волар. Бедерәттис тәрелте үләне алтын ертоты түміктем ден әрәннер әр. Суолыры мені националны бірайек чәрчетінен үбіленер болан, қачыстыва да болжоқ да түгір контрол күйістәк. Қатас чугастығаны үнегінен кәлей бары, әнтін үлі күйіске барар, онына контрол, үн күті тәңгем е күйіске контрол үндір. Бәе қылғыру бұл управления бәбітер тұспол лаборатория лақпыт. Те управления хер кирэджер, ол лаборатория қылғыру бұл манна таққан еме контрол качества дейін бәрбек келейлер, он таған антон независимай лабораториялар еме бар болады. Жәтші тұғар қатасқа дейлі аян сыры сыдам сыйы. Бұл сол жастығын тағынан бұйылғы зылға опсай 200 километрттан тақса ұнағы республика тағымнақ сол үрімінніне. Маннан аны 2 миллиардтан тақса өптірілінам. Иван Яковлев, Дмитрий Тымыров, Павел Пахомов, Саха телевидениетті қатас. Илдар Ханасе Николаев яғынан жондыру бетін бұғыр күйтеуге 10 сыл ананнан үгіз үлі барыға. Ол егер Жокускайга республикатағы кардиология кейіне тұтылдан бұйыл үліға керектіғ. Улыған тұтуыны сәтті тұтар кампания бәдәрәтті әм білген аңарын бітерді. Екатерина Мосова. Сүрек тымыр үрітін әмтейір барығай тұту ағыз мәндебіне қаллағыңы қарбаған білігін үйірді кердіққа үлі тіптігінес. Үйе алыра түс тағыз тұйы суыз келі бары. Бастан уат сетиментардар біргеніне күрсөбіт Сергей Иванов бініне табаға бөлігер үрді күрірек линияны түміктәбіт. Банна олыңы ұйттан тұрғырар. Распаешнен құровқа етілігі жауыт, подразетіктері етілігі жауыт. Вот это вот это дунантура провода. Освещение 3 на 1,5 дня провод. Розетка ола 3 на 2,5 бара. Вот тардар бригадене аған туран кардиология кейінігер тоған бескеге сарсырда танысылжар. Аспыт сетіне ұйға ипетер седіме кейден тұту күгіндары тоқтабата. Улаған тұту вовсая 15 сынша квадратный метрі еннақ болар. Білген бейгі бұй 2 әтәске сылжабыт. Манна, уанна маңдайғы әтәске, оны тәңе 478 әтәстерге медицинске тәрілдері тұрыр оқтырам. Үйле күйістіу орғыяр. Үйле күйістіу орғыян білігін бұл аннамыттан бейін сәтті біргіана сеппіт қоппуд. Сүйіз бейін койкалақ кардиология кейінігер ұмырты аппаратыттан сағылан әлбәқ тәрел қолбан оқтағық. Итейін инженерні өттін оңыратшылар болғамтылы оқтық ұлсалылар. Медицинское оборудование ларгетта, ол медицинская инженерия кирер, ол медгазы, рентген защита тұрғанада, данны вентиляциялы деген олақ оғыва әлбәх. Үйе алдыра оның салғылатар ханалары ол әбетер вентиляцияны оңыролдыр. Ол бұйығыр бетон істенетін көндерін әпсейдейлер. Мостатын остол нүйруну тәңмейлер. Кардиология кейіне тұспы көтеліне тәнсіл ер. Дизеліне станцияны оңыруақтыра бейін көп ұбағас оттығы қарайыр ұсқылат тұтылуға. Бұл қар ұлынағынан тәғігер блогостройсты білеті барықтақ. Үрі қатартақсан қамалары ғар специалны тұрдуардырың ұлықтақтар. Кислородный станция тұтылуқтақ, онына бұл здания ғар бардығар қаспалатай, онына операционнайдарға бардығар керектақ. Медицина бір тарбақа баттыр тұтуытын тас ұқылата 2 сыллағыты түйен, бұсыл ақсыны ұйға бітере тұрымнанар. Беге Илдархан Матукағынан утверждайда ғыт план социально-экономическое развитие республики нан баратурар. Ол бұл қабылағына Министерство по развитию Дальнего Востока федеральны қачынын үбілігі. Джон Серге чеген боларығар чуалан сүрек тымыр ғырыта намырьерігар кардиология кейінін тұту суалталағы. Онан үле бүкінге тегенетчі барар, мантан саас өсі күйіріға. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чакускай. Бүгін правительство бірседателі республика үрді көрі қығыларын ректордарын күтті көрісті. Көрсі үйкемегер күхі өлетін қамнағын. Әнекеге бұландарын онына үйеріға көгілдүйір, күрестегені олық тұртуынан бұл простарға тоқтаудылар. Ол көрдің манна аңардыз үйері қары салатын туынан бұл баққа дойдыд үрдінен туық үлі қамназ бара туран тұрымнатылар. Оны сәрге премьерге үйері қығытын салайшылара туық күхылға көрсөлдерін, оны қайда бұғары қысөбін жүлесілер. Етені сайды, енекі сағықтарын тобылылылар.
Экетенче хүрбе бир хүрбе кисаларга дойдырдан үрдігі арақату тарси бәрәдігер кәкке олар елар кейділер. Чолан бир келімек зәмен түмігінен бұл күтчі предметтерден ұраты талар предмет бар болла. Оны сәргі документу тұттару көрін әлбәті, бұ оны датын сүрін олар елары бей корреспондент Татьяна Филиппова. Елизавета Васильева Катайга өріне сылджан аспыт сылға қамсы жаңа мәйден дойдутугар төннен келбіде. Бұ сайын Хотугулу Лиңи Федеральный университетка финансовай экономический институтка туттар сары, үрдік өрек әнгенеғы онна профориентация факультетігері бәлемнене білейтін қаңата сылджар. Мен әмі ұлығын әнес нәлейті ғанжауын. Екеті ғанча он тоғысылаққа берақ мүмітер бітім. Онна бұл бағарар өрақ бір кері әрімін фудовқа келбітім. Сайын дәрімініттен тақсыға қаван дистанционы тұтарсар бұн олыс жән әбіләдім. Бұйыл өрақа тұтарса ачыларға дойды үрдінен саңа олар елар келділер. Бір бастықынан әбей тұрғытуыны ағар абитуриендар қамығыяға екі бұлғычылақ предіметке бір келім экзаменлерін түмігін тұттараларын тағынан үйіз предіметтерін талар болуқтыра. Қолыбыр ғорный институтка, метеорологиялық разведочный факультетка өрақа тұтарса ачылар мучатылын тұттаралар, математиканы тұттаралар бұлғычылақ предметтері, онтын физика, онны информатика предметтерін бейлері талан ұйылар. Бұйылғаттан өрақа тұттарса ачылар ааттара опсы іспехектерге ұйылы бат болуға. Ааттарын онынғары сынылыстарын нөмерін тұрор оқтыра. Өссе бір ұлары аспытсыларға өрақа оғылары ұлыға мұта үз түхмәқтәк болуғана, бұйылғаттан екі түхмәғанын барыға. Отыын хүлбе ағыз күнігер дере оригинал тұтабыд, оғылата особой квотандан, оны целевой квотандан өреқа кейді айтшылардын, оны олимпиада күйіл ақтырыттын. Онтан кенер прекастыр жоғдойын отық күнігер тақсар. Онтан опсай конкурсынан кейді айтшылардын атырджағайын үз күнігер дере тұтабыд оригиналдарын. Онтан кенер прекастыр атырджағайын бес күнігер жа тақсар. Итіні сірге өреқа тұттарса ачы тұс сетихилерін ихін балы ақсыр пұндара атчан берді. Қолыбыра университет олимпиадаларғар күтті ихін мантаныла бал ұлбаққын. Енекі көңге спорт арас көріңгері местелеғи, осколаны ортаналы өреға күхіл аттестатынан дипломынан бүтерей волонтердағын, онадағыны атына ғылыр. Бұйыл өреқа тұттарса ачыларға документу бері қайысқата кенгәте бастықытынан абитуриен бәйеті кин қамығыяға тиен документуын үджен тұттырын сө бейтір итағаллақ кейтінен ұйтар қықтақ. Иккенен өреқа тұттарса ачы университет онлайн информационы электронной системетін туғанан ұйтар қықтақ тұс кабинетке кейрен документуын сканердан баран берен сөп. Үсігінен госуслуги ден сударсындай онна муниципальный өңілірі оңырыр портал нөңі береқа сөп. Оны төрдігінен Россия почтатығыр кенберге оған әме ұдыққа сөп. Татьяна Флиппова, Георгий Григорьев, Григорий Николаев, Сахатил Евденете, Джакускай. Кәнігі кәмгі интернет сетін мобилінен төліпенің өтекін әңілер бәтті, саматтен ебет неманнан төкіттер әмсіғалі әтчігі әриен тиен банк картадың нөмерін кестел кодын тоғыл алар. Ол күрдік бұйыл білі ұлығар ара сумаға албыннан мұт 10 бұғылан бәлетінне, бұ аспыт сыллаға бастығы фарталға бәлетімі түгенттен екі де көлі әлбәқ. Оны оқы изжылы адделін сатрудниктері олықтақтарға өйдетер, сәретер өлетегін бұспаққа ұйталар. Бүгінлерге ұлысқа мошенник операция салғанар. ГАИ полиция сатрудниктері рейді атақсан туғанына бүкілеттері тарғаталар. Кетінші сербе бір сыл сағылының ғыттан бүлі ұлығығар мобилі интернет мошенниктер жонал бұннағынлар әлбәті республик өрдінен. Ол күрді бүйі ұлыспыт өреме сүрінден маннық албыңға орты аға хаста жұнлар кейден берелілер. Бұ маннық жылынлар ер ұстықтарда тоға дейтір маннық бұрыйы ұңырыр жон Россия атын субъекттерден оларын ұңырылыр. Ол ең білген бұ күнлерге мошенник операция чәрчетінен сәретер үлінегі тағы Саскы күскеме чугаған күсчіттар са-садақ сәп-сәбергел бәрінен күсту тақсарға бәлімненелер. Бұйыл 90-ю басты күні өр күстағын бұрабаладығыр ұлар екерен нұрокка білдерінен патсадной күхі туғанан күстурға көңіл бәрілінне. Оның маңық неманнан тақсаачыларға күс сезоны 30 күнге дері бол жоға ұхан берді. Үйе білі ұлығығыр күскі көңілі номну берін сағалатылар. Сейлі кәлер материалға. Он чуть там меня барсун, он белым нам. Барабди белым. Иди, прямо, прямо, прямо по лагерям идем. Николай Крылатов сатын садағын растан манчуктарын тахаран сасу күскі білімнені сөпсілгенігер сөпжар. Хәттуінші арас көрімнях күс, қас, анды манчуктарғыра бі бұйыл жекускайттан тыннақ тұғы көгіне қалтаран ұлысқа аң бастықынан күскі күңілел бұт кейі кені. Бұ бұлғырғын разрешенем мені білі бұйыл хас күс тұқтақ разрешенем күхін берілді бұ кемттен хағылына бұ маттыға.
кметайды. Бу ғами 14 күн үттел. Бу 75 күн үгәділ, разрешение. Қолы бұра. Онтан болла бұл патрадын ойынан әм бұл тұр болла қына дегет, әп те. Оттан бартақ қойынты туған мұхай жатыл. О бұл тұр болла қына бұл туақ тен, бұл хүрбет әддес, тәддес, бұл хүрбет өкін үттен. Бұл ғам ең сүйбөз күні бәрділі. Бұл ұлан тұра бұл мен. Бұл еменді бұл хүбі кіне бар болан. Бұл ақ деді. Бұл сылтық сөне бастығы күнігер күстағын бір аблатығар ұлары екер біте. Тыңнақ тұғы күгі манчығын ұстуыққа сөп болла. Патсадной күгі туғанан күстағын ұтут күн бол жақтағы. Онны тұспа күңілілер ірденер. Бейік пастырды күгінан қолы бір үш кеге бейсі әкке оларын дұрда оларында бұл туақтарын әп. Онны бұғылы бір пастырды күс бұйты күс қандық бұруада тайын тәйілі бәт, қандық барар бұруада күгінан түгі күгінан оларын бұл туақтарын әп. Үйәбілі ұлғығар сасығы сезон тұннақ мүнчікті құстықтарға мұсыстар хүрбәті өт күніктен ұмайын сүрбі өз күнігер дері салғанан барыға. Онтан аңдыны бесейін бастығы күніктен түйет күнігер дері ұтықтарын сөп. Василина Федотова, Дмитрия Брағағав, Сақа телевидениеті, Үйәбілі. Сарсын мұсыстар 15 күнігер НВК саққа оғанна үйек. Якутия жүрбетет каналларға профилактика күні білдерілден олықтау біременнен берілер күніс 12 часқа дері тақсабаттар. Оның Якутия жүрбетет каналға Утра Якутия актуальны интервью Айс Ньюс күрдік берілер сарсын көштібеттер. НВК саққа каналға мен сарсын даңы эфирдер тоқтатылынылар күніс 12 часқанне эфир программа бұғытнан тақсыға. Бүгінгі сонымыт әтіннік салғы сәмсі беріге Чокур Гаврилев аңдойды политикатын анарыға. Теген сылдың көрсі қадері. Үте күн болғын. Арғаңы дүділдар Россия, Украина, Қырғызстан тағығар әрейтін мұнен әрәдден аймамынтыра хиллер. Маны Conflict Intelligence Teams ден бөлік әтіннік қонуны тарғаппын. Құраға 2 түгінші 14 сылыға құрдық. Әлбә Әбейтін президент жағалтатын алай ачытын ол бей ачыта Дмитрий Козак Донбасқа хәрі боллағына бәбіт граждандар бұтын өтінде әдбақ жон паспар ұлбыта көміскі өкпіт үйілді дойды бұт чоға тияқ күнлері үйіне ден орған мұта әйілдер. Аны Дмитрий Песков Россия армията бәйтін сірегер өтуғар қанда бағарар барар кәлір қақтақтен құрыйда бұт. Білеген аны НАТО қығын күйін аны қырны сабытта ғығарамия мүнден әрәбет, үшене деген кәпсейділер. Жа тоға маңнық бұғымай көөз кәді. Тоға мене тек күйін көреспет қат көжілді. Басатан тұран Америкаға ханға президент кәлілі, Байден отай Украинаны көміз көбіттен тұллақ. Онтон әрдебіп бұл оқтырын сөпті ғаны бұн. Зеленскай құлын тұтар бүті түттен аны Крымы қайдақ төттөрігілер тұғынан ден стратегияға илі баттан тұрар. Иккіз күрдік білей Минскай сөбілі хейтін ұлар бербет иккардығар олар олар, Украина халалтата Донбағы күтті бұға кәпсетер ханаты хоқ. Онтан Россия болдағына бәяғыт жонғытын күтті бәяғыт бұғарсың дейін, әтір әбіт, мен үйіс сирей бін дейін әтір. Украина білесі бітелі маңынай қолы бұра аяқ дейін әбіт, сорақ кәпсетеге, онтан антақ дейін баран хөбелеспеттерін атындық бәлірін ханаларының толыр олдыр. Тоғай таққа Украинаға бар националистар Зеленскейі мұнныққа үгі қайын олыр олдыр. Қырлтық та сөбілі хит жетшетінен қолбыра Донбасқа автономия еген берданы ол күн артыз президентлерін тұтан бұл националистер сейілдер. Ол ең бейі жомбыт кәпсетіне аға соңырыққа туғанны кәпсетпіп бітін бұғарсығып бітін бар жан білін дейілдер әбіт. Әбейтін Зеленскай Украина НАТОға әрек ідданы бұғанар қоллақ дейін. Әппіт бейі жомбыт оны білден тұрар өбілі әбетақтар. Бейі геострическай интерес бітін ете кәрәтірі чақчы. Иннегінан 2-3 түттен әрінсі бәкке еті қардырыты ұтығылаға олар-олар. Экспертер білген Украина армията бұдан күғырда дейілдер әбіт, оның сақышы вилли күрдік сұйға қалты қамсанан Донбасқа қат кейлен өптен хабағалығылары әйілдер. Оны білден тұрар, білген әме Украиналар мәл жәлдер, бігі оның әрінден кейді бәппеттен. Отчоға Россия атын дойды іс жылырғар қолығыр әрі болғаны ағастық орағырғар әтейер, дәліға дағыны сәрінден әбінен мәне қылырға пазаға болы дейқа. Россия 2 Украина кардыгар уатта хари турдагана аргаңы дөдүлөр чоолан Америка билден турар анара дек коктор. Ол енди бута кайтылы хыттан амырын алдархайга тиен халы көп. Билингите кет түттен садактарын курданан востарын тистерин оңстан кеннин кенчеде болгун ди кайлах бу туттанор олдор.
Бускалар кыңан олар кемнерегер, бұкаден білген дипломаттар дирин кепсети ұйтағадар болуқтақтар. Онан барта әтенге болуден әрәнияған, білетергәділі худой мир лучше доброй войны. Анығыз береге көрсе қадері.